ok kehai ketok Karbi Medium LP School along All Students and Youth Union mate ASYU asong pen Phaikuni niphai 14 arni Klimsomal Arani mate Children's Day along pachetongdunsi arjan kihi lapen lamthe ketok kachepate ajaimek kedengpon abirta nangle. Pandit Jawaharlal Nehru amahang kethek arani amen pen Klimsomar Arani Day pi angkang katalonpon asongsi Borjan constituency kaparlo ok kehai ketok Karbi Medium LP School along ta All Students and Youth Union atum pen paterpiponsi arjan kihi lapen lamthe ketok kachepate ajaimek padopon. ASYU tiripi akongchunbang Bapuram Tokbi pen kacharipon amei along ASYU tiripi ameiphu Chingthur Rongpi cherap chetodunsi kachepate ajaimek padopon. Laso aphi kachepatedun pen kehaidun aklimsomar atum aphan nong-e ta pajirponthu. Laso amei along aluhi aman pen thanbang Khiram Teron, News 24 Karbi Anglong Chief Editor Jiten Teron, 365 News India Karbi Anglong CEO Rangsina Tisso, anparta ICDS Anganwadi klembangpi atum pen chenglok penang an abangphu abangphi atum chetongdunsi jaimek mesen pen pachunpon. Pini nelitum labangso ajaimek kedengpon akemangpon ke lahelo. Labangso school along nelitum la lo kacharli amumar atum la charli anatthu ansose kangthurponji aphan la ketok kelang ahin mate la drawing lapen handwriting sitame mesen akhor ketok anatthu lapuson kedoji aphan nelitum haihui sitame nelitum dak kachepate biponlo. Lasi nelitum pini bang kethom amumar atum handwriting kachepatepon along chepalongpon atum aphan sitame nelitum asap sove anong-e sitame nelitum pejirponlo. Lapen lason thakthaksi drawing competition along sitame lasonsi bang kethom amumar atum nelitum la komat mat abangphu bangphi si kedrawing mate la ke-art sitame keme nai nai ma. ASYU ahin pen labangso asai kedengpon apot alanglitum aphan pachoro pajirlo, lapen alanglitum media korte atum aphan suri suri kardom pajirlo, kardom. Pini labangso India Prime Minister kemancheng Pandit Jawaharlal Nehru amahang kethek arni pachetonsi alanglitum labangso asai dengponlo. Lasi so kedengpon pen ansose la lo charli osomar atum aphrang anatthu kengkam chejor thekpo pusi ning theponlo. Lasi alanglitum aphan tame mo iphrang kevangjilang ansose klem thutha mate klempon te ako ansose ingthurpon un-elang, lasi neli chuning ridunthulo. Lasi pini kopai keme labangso Karbi medium dak ok kehai ketok Karbi Medium LP School along labangso asai nangkebi pen kepachun peme pon thek apot alanglitum aphan suri suri akardom pachoro pajirlo. Lasi kijutsi neli isi kachiningri dunji ke lahelo nanglitum media atum aphan. Labangso school ke non amat council under pinak. Lasi so school aphan chijinso meme an do. Lasi tovar pi arai labangso school aphan boundary wall tame kenangsot lapen toilet ave, urine ave, lahai kenangsot lapen labangso school along lo thanbang tame non amat neli muvet lang. Lapen pu ICDS mate Anganwadi atumsi non cherap chitu ponbomlo. Sitame non kenangsot ke lahelo thanbang abang assistant abang kenangsot la. Lasi inutvet pen ke class throksi an do, kejui angdeng, KG 1, KG 2 pen chenglok, class 1 to class 5 an do. Lasi inutvet pen ke kacover lesson, subject abang cover un-e titi. Lasi laso kesung do, lasi prapjin pen thanbang sitame la kacherap chitu mate assistant teacher ta men nangpi asonte pusi choningrilo, lasi lapu-an neli choningri dosi, pini labangso asai kedeng pon la AS.